reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu governu atu halo investigasaun imediata ba kestaun labarik fa'an sasán iha estrada ninin. Tanba tuir sira-nia observasaun, númeru labarik sira ne'ebé fa'an sasán iha espasu públiku, liuliu iha Timor Plaza oin, Gloria Jeans, Taibesi, inklui terminál sira, aumenta barak no dala ruma sira fa'an to'o kalan. Nune'e husu ba governu atu toma atensaun ho urjente, hodi buka tuir sé mak esplora labarik sira-ne'e kontinua fa'an sasán. Ohin ne'e aumenta barak liután ona. Iha Gloria Jeans ne'ebá aumenta barak liu, iha loja ne'e aumenta barak, labarik sira fa'an oan de'it, be fa'an de'it grupu oan de'it ne'e la hatene hatama osan ba sé mak ne'e. Ne'ebé favór ida tau atensaun lalais ba asuntu sira-ne'e. Muito obrigada. Labarik barak tebes ne'ebé ke halo sira-nia atividade iha kalan. Ita haree iha Timor Plaza nia oin, iha Taibesi rasik, iha kuaze iha terminál fatin hira ne'e labarik sira fa'an, iha Taibesi labarik sira fa'an modo, fa'an tomate, sira leba lori halai bá halai mai, ita haree ida-ne'e ke maioria ke labarik barak mak fa'an iha ne'ebá. Iha terminál Becora labarik sira sa'e tun bis, sira lori sira-nia sabraka, lori anggur, lori apel, sira halai sa'e tun bis. Ha'u la hatene labarik sira-ne'e eskola ka lae. Ema sé mak haruka labarik sira-ne'e, keta husi inan-aman ka ema ruma mak haruka. Ha'u sekunda hanesan deputada Celiza ohin hateten, husu ba ministériu relevante, haree took, buka tuir took. Labarik sira-ne'e sé mak haruka labarik sira-ne'e. Tanba labarik sira-ne'e tuir loos sira-nia idade para atu eskola. La'ós sira atu fa'an sasán, maibé ita haree katak labarik sira-ne'e barak tebetebes mak agora komesa mosu iha fatin-fatin. Ita haree katak iha merkadu laran ne'e labarik sira mós komesa fa'an sasán. Iha terminál sira-ne'e labarik sira fa'an sasán. Iha Timor Plaza rasik ita haree labarik lubuk ida, labarik sira ne'ebé ke fa'an sasán, ha'u la hatene loos. Ida-ne'e kontrola husi inan-aman ka lae. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa afirma, governu sei orienta instituisaun relevante oinsá mak bele toma atensaun ho profisionál no konsentradu hodi prevene envolve labarik minoridade sira iha atividade fa'an sasán, no bele mós deteta iha tendénsia utilizasaun labarik menór iha organizasaun ruma mak haruka labarik ba fa'an sasán hodi buka osan. Kontrolu ba atividade sira labarik idade menór sira ne'ebé ke envolve iha fa'an sasán iha kapitál Dili, liuliu iha espasu públiku sira, estrada, iha Timor Plaza ninian, mós iha merkadu ho terminál sira, interesante tebes tanba ita iha ajénsia sira espesializadu ho estatutu empreza públika ne'ebé ke estabelese em nome Estadu ninian, hodi tau atensaun mais profisionál, mais konsentradu ba asuntu hanesan iha ita-nia territóriu nasionál tomak. Maibé nafatin ita haree katak iha evidénsia katak nesesita ita-nia ajénsia espesializada ne'ebé estabelese ne'e atu halo servisu mais sériu, mais konsentradu, hodi prevene envolve labarik idade menór sira iha atividade sira la podia sira envolve, i mós bele deteta ona karik tendénsia iha mobilizasaun labarik sira idade menór ne'e hosi organizasaun ruma ou movimentu ida mais sistemátiku hosi grupu balu ne'ebé ke utiliza labarik sira. Ha'u sente, ho ezisténsia entidade sira espesializada ne'ebé ita harii durante ne'e tuir loos sira iha ona observasaun korreta, atividade sira-ne'e por vontade rasik labarik sira-nian, ou por orientasaun família inan-aman, ou por envolvimentu terseira parte utiliza labarik sira para interese sira-nian. No realidade hatudu, labarik sira kontinua fa'an sasán iha estrada públiku, maske antes ne'e governu bandu ona. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.